Deja la carpintería administrativa en obra, horas llenando celdas, rendimientos calculados a mano, fórmulas copiadas con miedo a romper el Excel. Ese tiempo ya no genera valor. Hoy ese trabajo lo hace la IA. Rápido, preciso y sin fatiga. Tu tiempo debe ir a lo que sí mueve la aguja. Captar contratos rentables, construir relaciones estratégicas, definir precios con visión de negocio. La IA ejecuta, tú decides. Esta es la evolución del ingeniero de costos de obra y te lo voy a mostrar en nuestra masterclass sin costo, costos de obra con IA y triplica tu facturación.